Павлинсем, цесаркӑсем, страуссем, понисемпе ҫурҫӗр пӑланӗсем. Сайра тӗл пулакан кайӑк-кӗшӗкпе выльӑх-чӗрлӗхе Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Ачча ялӗнче курма пулать. Килте зоокӗтес тытакан Егор Егоров патне эпир те хӑнана ҫитсе килтӗмӗр. Кун пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Умка, килӗр, килӗр айта, килӗр. Айта, килӗр, килӗр. Пӗчӗкренех тӗрлӗ чӗрчун юратса ӳснӗ Егор Егоров килӗнче ҫурҫӗр пӑлансем виҫҫӗмӗш ҫул пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене кил хуҫи Ямал тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Пӗлтӗр вара йыш хушӑннӑ. Егор Егоровӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне пӗчӗк Умка ҫут тӗнчене килнӗ. Ирӗкре пӑлансем тӗрлӗ ӳсен-тӑранпа мӑк ҫиме кӑмӑллаҫҫӗ пулсан Чӑваш Енре апата тиркемеҫҫӗ. Ҫапах та ытларах милӗкпе ҫемҫе ҫӑкӑра кӑмӑллаҫҫӗ. Картишӗнче тӗлӗнтермӗш кайӑксем те вырӑн тупнӑ. Ку страуссем хальлӗхе икӗ ҫулта ҫеҫ, виҫҫӗмӗшӗнче ӳссе ҫитсе ҫӑмарта тума пуҫлаҫҫӗ-мӗн. Егор Егоров фермер чӑн малтанах кунашкал кайӑксене 1995 ҫулта телевизорпа курнӑ. Хамӑн та усрас килсе карӗ. Вара шыраса тупса кайса илсе килтӗм виҫӗ уйӑхрисене, пӗр хур пысӑкӑшскерсене. Вот ҫавӑнтан усрама пуҫланӑ вӑл. Вара Малтан ҫынсем калаҫҫӗ, о, мӗнле усрас пать, мӗскер теҫҫӗ, атя аппаланса пӑхам-ха. Ҫапла страуссем ку килте вуннӑмӗш ҫул пурӑнаҫҫӗ. Какайӗ паха, ҫӑмарти тутлӑ. Турчка пек урисем ҫеҫ пӑр ҫинче шуса ӳксе аманма пултараҫҫӗ тет кил хуҫи. Пурӑна киле ятарлӑ инкубаторта чӗпӗсем те кӑларас тӗллевлӗ Егор Егоров. Пиллӗк ҫич ҫӑмарта ҫам пек тӑваҫҫӗ, просто интересшӗн ҫиса пӑхма, ҫынсене пӗрмаях кам ыйтать, парса яратӑп пӗрмаях пурне те. Пур вӑхӑтра. А так, кӑҫал, кӑҫал вӗсене сутса та курнӑ-ха. Пилӗк ҫӑмарта илсе карӗҫ Татаринчен килсе. Чылай ҫул зоотехникра тӑрӑшакан Егор Егоров тусӗсене сӑмахсӑрах ӑнланать. Мӗн канӑҫсӑрлантарни уттинченех паллӑ тет вӑл. Ҫурҫӗр пӑлансем понипе Австралири эмусӑр пуҫне фермер килӗнче ӑратлӑ йытӑсем те пур. Шанчӑклӑ хуралҫӑсем ятарлӑ вольерсенче пурӑнаҫҫӗ. Алли-ури йывӑҫпа ӗҫлеме ӑста пулнӑран Столяр ӗҫне те пурнӑҫлать фермер. Пӑлан мӑйракисенчен тӗслӗхрен ҫывӑх вӑхӑтра илемлӗ ҫутӑ хатӗрӗ тума шутлать. Иртен-ҫӳрен вара чарӑнсах тӗлӗнтермӗш кайӑксемпе ӑратлӑ выльӑхсем ҫине пӑхса киленет. Егор Егоров пурне те ӑшпиллӗн кӗтсе илет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.